Базгутдинова Розалия, Среднешумская сельская библиотека филиал. Кызыл ромашка. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Йылмайып, хәл сурашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп окшуклары. Таң сипте үсләренә, уш исле саф шыклары. Чәчәкләр кайфланып, җай гына селкенделәр. Һәм киңәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел, моңайып, утыра ромашка кызы. Тик шуклары оттымен. Ол шекелле кап кызы. Ромашкалар бар да ок, ойрылмый бір-бірінден. Нишек былай бір өзі ол кызылдан келіне. Эйттілер, син сіңгітей, ни өзгерді, нишкәдің, неден шып, кызыл шукларын, неден алсу үсләрін. Эйтті кызыл ромашка. Түнне, менің яныма, ятып батыр суғышшы, отты душманларына. Ул бір өзі суғышты, 15 кішіға қоршы. Шигінмәді, тек тонда яраланды күн башы. Оның батыр ол қоны, тонды менің шоқларға. Менің қызым күнмәді, дек шоғы шоқларға. Егіт кетті, мен қолдым, қолын соқлап шығында. Күнде оны соғыны, болқын мен тон нұрында.